Wel, mae'r benod hon yn un pwysig iawn. Beth mae Rhys yn dweud fan hyn, wrth gwrs roedd e yn yr oruwch ystafell, roedd e'n siarad gyda'i disgyblion cyn gadael a mynd i fynydd o'r Ilewydd ac wrth gwrs cyn y treialon a cyn y groes. So oedd e'n dweud pethau pwysig i'r disgyblion, ac yn y penodau hyn, mae'n siarad am beth oedd yn hanfodol i Gristnogaeth. Ac fe garwn ni edrych y bore yma ar 3 pheth. Reit, o'n defnyddio cyfieithiad William Morgan. So mae yna 2 adnod o'r benod hon o'n mynd i edrych arno, ac hefyd adnod o epistol at y Galatiaid. So gobeithio bydda ddim yn rhy hir. Os bydda yn rhy hir, bydda yn torri ar y trydydd neu efallai yr ail. Ond fe garwn ni edrych yn gyntaf ar yr adnod gyntaf yn y benod. Hynny yw, mae fi yw'r wir wynwydden. Ac fe garwn ni edrych ar y gair cyntaf i ddechrau. Wel, y gair cyntaf yn y Groeg, hynny yw iaith yr oedd Iowan wedi defnyddio i sgrifennu'r llyfr. O gyda llaw oedd e'n hen ddyn falle, hyd yn oed yn 90au. Ni ddim yn siŵr iawn beth oedd ei oedran, ond ni'n siŵr bod yn hen iawn ac mae'n wers i ni gyd bod hyd yn oed o'r ieuaf i'r hynaf yn gallu gwneud pethau rhyfeddol mwyn efengyl Duw. Mae fi. Wy'n gwybod bod y gair hwn yn hen air yn y cyfieithiadau Bible.net, dim ond fi mae fe'n defnyddio, ond os ych chi'n edrych ar y Groeg, yr Groeg yw ego eimi. Mae'n ailddwaid ei hunan i bwysleisio rhywbeth. Hynny yw, mae fi, chymod yn Saesneg, chymod i bwysleisio nid rhywun arall, ond yr Iesu. Ac mae hwn yn bwysig achos mae fe'n mynd ymlaen i ddweud, mae fi yw'r wir wynwydden. Ac mae hwn yn golygu bod na wynwyddynau, hynny yw fains ffals. Hynny yw bod na un gwir, ond mae yna rai ffals. Ac fe garwn ni edrych yn gyflym dros 3 neu 4 o wynwyddynau ffals. Ac dwi ddim yn mynd i bwysleisio fe allwn ni wedi defnyddio'r holl bregaeth i sôn am wynwyddynau ffals. Ond, reit, jyst yn gyflym i fynd dros 3 neu 4 o nhw. Ac byddai'n pwysleisio'r un olaf achos o'n meddwl bod e'n fwy addas i ni yn y Gymru Gymraeg, yn y traddodiad capelyddol, yn y traddodiad angydffurfiol, yn y traddodiad ymneilltuol. So, yn gyntaf, mae'n golygu Iesu yw'r gwir wynwydden, ond bod crefyddu eraill fel Islam, Hindŵaeth, yn grefyddau ffals. Ac wy'n meddwl bod hwn i bwysleisio yn ein dyddiau ni wrth feddwl am ddylanwad
y crefyddau ffals yn ein gwlad ni. Enghraifft, mae Rishi Sunak, cynghellor yn Hindw ac yn mynd i'r deml yn reolaidd. Fe yw yn cadw un o swyddi mwyaf pwysig yn ein gwlad yn delio gyda'r arian. Hefyd Priti Patel, mae cefndir Hindwaidd gyda hi. Ac hefyd, yn anffodus, mae yna gynnydd aruthrol mewn yn y blaid yn India, y BJP, sydd yn blaid Hindwaidd, ac o'n siŵr bydd yn effeithio ar ein brodyr a'n chwiorydd yn y dalaeth yn gogledd gorllewin, gogledd dwyr ein India, ble roedd y Methodistiaid Calfinaidd wedi cael cymaint o ddylanwad ac yn dal i gael cymaint o ddylanwad. Ac mae'n bwysig i feddwl amdanyn nhw wrth weld y cynnydd yn y BJP plaid Hindwaidd. So, yn gyntaf, crefyddau ffals. Reit, yr ail peth. Wel, yr ail beth yw falle bydd pobl Rhysolfen, a Fawrth, a Castell Nedd, a Merthyr, maen nhw'n addoli, ac maen nhw'n addoli y car, maen nhw'n addoli y tŷ, maen nhw'n addoli arian, ac yn siŵr bod ni gyd yn nabod pobl sydd bob amser yn siarad am eu car nhw, beth yw make y car, beth mae'n costo, faint o filltiroedd neu wedi gwneud, ac maen nhw'n defnyddio oriau i polish o'r car ac i edrych ar ôl y car, neu y tŷ, arian, addoli arian, yn symud o banc i gael y llog ucha bosibl, addoli arian. Hefyd, wrth gwrs, mae yn bwysig i gael car i ni fynd o gwmpas y lle, i edrych ar ôl y tŷ, i edrych ar ôl yn harian, i fod yn ddoeth gyda'r arian, ond nid i addoli y pethau hyn, a dyna'r Iesu yn dweud. Mae fi yw'r wir wynwydden, nid y pethau materol hyn, ac wrth gwrs, mae'r car, mae'n oedran i'r car, bydd y car yn mynd, falle bydd y tŷ yn mynd, ac efallai, os ni'n meddwl am hanes, bydd yr holl arian yn mynd hefyd. Hefyd, y teulu. Nawr, wrth gwrs, mae'r teulu yn bwysig. Mae'r teulu yn hollol bwysig, a pan o'n i'n dysgu, fel tiwtor cartref, o'n i'n dysgu pobl, plant, oedd wedi cael effeithiau ofnadwy, ac o'n pwysleisio gair ofnadwy pryd mae'r teulu yn chwalu. Mae'r teulu yn bwysig, ond os yn ni'n addoli y teulu, wel, wrth gwrs, mae pawb, rhywun yn dweud, two things are sure in life, death and taxes. Wel, wrth gwrs, mae pobl yn gallu osgoi trethi, ond ni ddim yn gallu gochel angau. Mae angau yn dod, ac i fod yn blwmp ac yn blaen, fel mae'r Beibl yn dysgu, mae pobl sydd ddim yn credu yng Nghrist yn mynd i fynd i uffern. Ac dyna'r peth trist am beth sydd wedi digwydd yn y misoedd diwetha gyda'r Covid, faint sydd wedi marw, heb feddwl am Grist, faint sydd wedi mynd i uffern. Ac mae hwn yn ofnadwy o'n dweud.
Mae hwn yn ofnadwy. 5,000 o bobl sydd wedi mynd i uffern cyn i amser. Ond mae hwn yn ofnadwy. Y pedwerydd peth, a dyna beth wy'n meddwl byddai'n pwysleisio y bore yma gyda'n cefndir capelyddol ni, yw addoli yr adeilad, addoli yr enwad. Nawr, roedd rhywun o'i nabod, mae wedi mynd i'r nedd nawr, ac oedd hi'n dweud joc. Ond mae'n pwynt difrifol iawn i'r joc, oedd hi'n dweud byddai'n dyfynnu'r geiriau yn Saesneg, a wedodd hi, wel, ac oedd just i ddweud rhywbeth am gefndir y fenyw hon, Mrs Hulson, Doris oedd hi'n fenyw bendigedig yn dod o Kent i Ferthyr fel nyrs priodi, ac mae'n hen famgu i rywun mae Emyr yn dysgu. Oedd hi'n Gristion rhyfeddol i chefndir i oedd gyda'r Brethren, the Plymouth Brethren. A wedodd hi, ac mae yn wers yn a joke, when we get to heaven, we'll see a big wall. A wedodd rhywun, why the big wall? Because the brethren will be behind it, because they think they're the only ones there. Mm. Ac mae hwn yn bwysig, chmod, enwadaeth. Ni ddim yn mynd i gapel arall, mae'n perthyn i enwad arall, ni ddim yn mynd i rywle arall. Addoli yr adeilad, addoli yr enwad. Addoli yr adeilad, ac yn siŵr bod chi fel pregethwyr wedi clywed y geiriau hyn dro ar ôl tro wedi clywed we've got to keep the doors open. Wel, mae hwn yn warthus. Cadw drysau ar agor mwyn cyhoeddi ar y ddengel. A pryd mae amser i gau y capel, achos dyw capel ddim yn dragwyddol, yr eddengel sy'n dragwyddol, y newyddion da sy'n dragwyddol, Rhys ddiwioldeb, the form of godliness. Ac yn anffodus, ac mae wedi digwydd, mae wedi tristaidd yng ngalon ni, a pryd mae capel yn cau, faint o bobl sydd ddim yn mynd i unrhyw le arall. Mae yna ddigon o leoedd i fynd, ond dyn nhw ddim yn mynd un man ac wedi gweld dro ar ôl tro. Mae fi yw'r wir wynwydden, nid yr adeilad, nid y traddodiad, nid yr ache gyda'r teuluoedd, nid yr emynau, a dyna reswm dywysais i yr emyn olaf. Achos yn y Gymru Gymraeg mae yna ni wedi cwmpo i'r traddodiad capelyddol. Clywais i ar dydd Gwener, bore dydd Gwener, ar Radio Cymru, raglen arferol, ac o'n nhw'n canu, o'n nhw'n dewis gan, nid yr emyn, ond person oedd yn canu yr emyn olaf. Emyn Ann Griffiths Welyn sefyll rhwng y myrtwydd. Rhan o'n traddodiad ni sydd yn ffals. Mae'r traddodiad yn gallu ein dallu ni, it can blind us from Christ. Mae'n gallu ein dallu ni o Grist.
Crist yw'r wir wynwydden, mae'r emynau wrth gwrs yn bwysig. Ac sori am yr emyn cyntaf, o'n i dewis yr emyn hwnnw, nid o achos y dôn, nid o achos rhywbeth arall, ond o achos y geiriau. A dyna'r peth pwysig gyda'n emynau ni, nid y tonau, nid y gymanfyganu, ond y geiriau. Ac mae'n drist iawn yn y flwyddyn sydd i ddod, pryd y bydd cyfle i gapelu ail-agor, faint sydd ddim byth yn mynd i ddod yn ôl. Hefyd, faint o capeli sy'n mynd i gau. Faint o bobl sydd wedi mynd ar ôl yr un ffals. Y ffals wynwydden. A dwedodd yr Iesu, mae fi yw'r wir wynwydden. So dyna'r pwynt cyntaf. Yr ail pwynt yw adnod 5. A dyna beth yw'r Iesu yn dweud. Mae'n pwysleisio y gair eto. Mae fi, hynny yw i edrych ar Grist, i'r disgyblion i edrych arno fe. Mae fi yw'r wynwydden, chwythau yw'r canghennau. Hynny yw bod ni'n perthyn i Grist. Fel Cristnogion, ni ddim yn gallu gwneud dim byd heb Grist. Ac dyna beth mae'r Iesu yn dweud. Mae'r Iesu yn pwysleisio bod na berthynas, a dyna beth yw Cristnogaeth. Perthynas gyda Christ. I ni gallu credu popeth, o'n cofio, yn ystod y misoedd diwetha, cyn bod Emyr yn awgrymu i mi ffonio ac i gysylltu gyda Zoom, a diolch yn fawr i Emyr am i ofal Cristnogol yn ystod y misoedd diwetha. Mae'n fendigedig, ac fe cyn hynny o'n i gwrando ar dapiau, ac un o tapiau o'n i'n clywed oedd un gan Vernon Hayam, ac oedd e'n taro fi, ac dyna beth oedd neges Vernon Hayam. Oedd e'n weinidog wrth gwrs cyn bod yn yr Rhys yn Gaerdydd. Oedd e'n weinidog i weid y gwir ar un o eglwysi Carwyn Arthur yn Llanddewi Breddi. Ac oedd e'n dweud, sori os wedi dweud hwn o'r blaen, ond un o'm hoff bethau yw hwn. Ac oedd e'n sôn am yr eglwys honno, bod y capel yn Llanddewi Breddi yn ei amser pan oedd e'n mynd fyna, falle yn y 60, siŵr o fod rhywbeth fel yna, falle cyn hynny. Ac oedd e'n dweud am y capel yn Llanddewi Breddi, o'n nhw'n gapel uniongred. Hynny yw, o'n nhw'n gapel orthodox. O'n nhw ddim yn gwadu y gwirthiau, o'n nhw ddim yn gwadu y groes, o'n nhw ddim yn gwadu y drindod, o'n nhw ddim yn gwadu y pethau, ond dyna beth oedd eu pwyntedd. O'n nhw ddim yn gwadu, ond nhw ddim wedi cael trwydigaeth. Right, just i esbonio hwn. Right, i ni gallu credu y gwirthiau, i ni gallu credu y groes, i ni gallu credu Adda ac Efa a llyfr Genesis. I ni gallu credu ar oll bethau, nawr rwy'n gwybod bod rai pobl yn cael problemau gyda credu y gwirthiau neu'r pethau hynny,
Ac wara teg, mae'n dda iawn os yw person yn gallu credu y pethau da hyn, ond, jyst i roi enghraifft i chi, o'n credu bod Vladimir Putin yn arlywydd Rwsia. Reit, dwi ddim yn credu bod e fyna, ond dwi ddim yn ymddiried yn ddwedd. Dwi ddim yn trysto fe o gwbl. Chi'n gallu gweld bod chi'n gallu credu bod na rhywbeth, bod na rhywun, ond y peth pwysig yw i ymddiried, i trysto. Fel mae un o mewnwyr, un o emynau hoff i, ymddiried wnadd yn niw died y diwrnos emyn gan rhywun o Ferndale yn weinidog yn Ferndale dechrau'r ganrif diwetha. Ac o'n meddwl bod hwn yn cael ei bwysleisio. Ac mae hwn yn bwysig iawn bod na berthynas ryngon ni a Christ. Ac yr enghraifft arall yw pan oedd Carolyn merch o'n nabod, dwi ddim wedi gweld i ers blynyddoedd, oedd hi'n byw yn Caerloyw, ac oedd hi'n marw yn 50 mlwydd oed o canser. Ac oedd hi mam i, Beryl, a'i thad i yn Gristnogion pybur iawn, ac i weid y gwir, jyst i roi taenged i Beryl, oedd hi'n un o gyfryngau i mi ddod yn ôl i gyfarfod â Gristnogion am Merthyr ar ôl i mi ddod nôl o'r coleg yn Abertawe. Ac beth wedodd Carolyn, Jesus and me. A dyna beth yw e, ond dyna. Bod ni yn perthyn i Grist. Ydyn rydyn ni'n credu yn y groes, rydyn ni'n credu bod e wedi cael ei atgyfodi, rydyn ni'n gwybod bod e wedi gwneud gwirthiau, ni'n credu hwn a'r llall, ni'n credu cyfiawnhad drwy ddydd, ond y peth perthyn. Y peth perthyn. So dyna'r ail bwynt, ac yn gyflym, ac dim ond rhan o'r peth hwn byddai'n dyfynnu, ac reit mae Rhys yn dweud yn y cyfieithiad, mae fi yw'r gwynwydden, chwytha yw'r cynghennau. Yr hwn sydd yn aros yno fi a mennau yn ddwyntau, hwnnw sydd yn dwyn ffrwyth lawer. Wel, beth yw ffrwyth? Wrth gwrs, oedd y disgyblion o nhw yn gyfarwydd iawn ar wynwydden, o'n yn gwybod bod y grawnffrwyth yn dod o'r wynwydden, a bod y canghennau yn dwyn y grawnffrwyth, y grapes. O'n nhw'n gwybod hynny oedd yn rhan o'i bywydau nhw, oedd nhw'n gweld e bob dydd siŵr o fod, a o'n nhw'n gyfarwydd ar peth. Ond beth yw'r ffrwyth? Ac wrth gwrs yn ôl yr esbonwyr Protestanaidd, ac yn ni'n dilyn yn ôl i traed nhw, beth i ni gwneud yw dilyn, beth yw defnyddio ysgrythyr i esbonio ysgrythyr. Ac os y'n ni'n gweld Galatiaid 5:2, Galatiaid 5:22, 2:20. So byddai'n mynd yn gyflym i edrych ar ôl Galatiaid. Reit, a dyna beth yw e.
So Galatiaid 5:22, eithir ffrwyth yr ysbryd yw, cariad, llawenydd, tangnefydd, hir ymaros, cymanosgarwch, daioni, ffydd, a fwynder, dirwest, ac yn mynd ymlaen i'r adnod nesaf, yn erbyn y cyfryw, nid oes ddedd. So, dyna beth yw ffrwyth ein perthyn i Grist. Mae'n ysgol y Merthyr, yr esgob Heddlu. A'r esgob Heddlu yw ysgol Gatholig, ysgol ailradd Gatholig, ysgol gyddyn Gatholig. A'i arwyddau nhw, motto nhw yw heb dduw, heb ddim. Duw a digon. A dyna beth yw ein credo ni. O achos i ni'n credu ac yn perthyn i Grist, mae'n ffrwyth yn dod o'n perthynas. Hynny yw, i ni'n gallu gwneud pethau rhyfeddol oherwydd ein perthyn i Grist. I ni'n gallu gwneud pob math o bethau ac jyst ei roi enghraifft i chi. Oedd e'n dydd Sul diwetha pan oedd Irene yn sôn am Vanuatu. Ac Vanuatu yw ynysoedd yn ne y Pacific Ocean. Ac oedd Emyr yn dweud am y cenhadon a aeth i Vanuatu. Nawr, dwi ddim wedi cael cyfle i edrych ar gefndir y person, ac oedd yn dweud, Emyr yn dweud bod y dyn rhywbeth trist iawn yn perthyn i'r dyn hwn. Nawr, i ni'n gwybod beth oedd Robert Jermaine Thomas o Hanover, eglwys Hanover, eglwys yr annibynwyr oedd ar bwys y ddeni, a aeth i Korea. Wrth gwrs, oedd e'n ferthyr, oedd e wedi cael ei ladd, ond oherwydd ei ferthydod, oedd e wedi gwneud pethau mawr, a fe jyst roi 2 enghraifft i chi. Nawr, dwi ddim yn mynd ymlaen gyda'r 9 ffrwyth, ond jyst i edrych ar mae ychydig o amser, dwi ddim eisiau mynd yn rhy hir, ond yr un cyntaf wrth gwrs yw cariad. Nawr mae cariad yn bwysig. Mae cariad, ni'n gwybod bod Duw wedi yn caru ni cymaint fel bod e wedi rhoi ei fab i farw droson ni. Ac mae cariad yn dod o'n perthynas gyda Crist. Nawr, beth yw cariad? Reit, wrth gwrs, mae cariad yn cael ei arddangos yn enwedig heddi rhwng mam a phlentyn, rhwng mam a plant, rhwng mam rhwng mam a'r plant. So mae hwn yn amlwg yn dweud. Chymod o'n profiad i fel tiwtor cartref, pryd mae mam a plentyn, pryd mae'r perthynas yn mynd, wel, mae pethau ofnadwy yn gallu digwydd. I ni'n disgwyl cariad rhwng mam a plentyn, i ni'n disgwyl cariad rhwng mam a dad, i ni'n disgwyl cariad yn y teulu. So dyw Iesu ddim yn gwybod, ddim yn pregethu am hwnna. Dyw hwn ddim, mae hwn yn rhan wrth gwrs o ffrwyth ar ysbryd, ond byddai'n defnyddio geiriau Saesneg, to love the unlovable.
Hynny yw i garu rheini sydd ddim yn haeddu cariad. Achos i ddweud y gwir, na ni, fel pechaduriaid, i ni ddim yn haeddu cariad yr Iesu, dim o gwbl. I ni'n gwybod bod, ac mae'r dywediad yn Gymraeg, heb ei fai, heb ei eni, i ni'n llawn o baiau, ni'n llawn o gamweddau, ni'n llawn o bechodau, ni ddim yn haeddu cariad. Dim o gwbl. I ni'n haeddu mynd i uffern, o achos dyna fel i ni. Ond, mae'r ffrwyth i arddangos i bobl sydd ddim yn haeddu cariad. Ac fe garwn ni dyddynu rhywbeth yr oedd yna raglen ychydig o wythnos yn ôl, y raglen gan y personoliaeth teledu oedd hi'n enwog iawn yn y blynyddoedd ydi Esther Ranson. Ac oedd Esther Ranson oedd ei raglen hi am alar, griff. Oedd hi'n galaru ar ôl i gŵr hi, ac oedd hi'n pigo pobl oedd yn galaru. Reit, so i ni gyd wedi bod yn galaru, siŵr o fod, ond galaru. Ac oedd hi'n pigo tua 6 neu 8 o bersonau. Ac oedd rai o'n nhw wel, oedd i gyd i weid y gwir yn drist iawn. Ac dyna oedd un o'n nhw, oedd e'n fachgen pryd lladdwyd i frawdedd. Oedd un o'r knife attacks yn Llundain. Ac oedd y brawd wedi cael ei ladd. Ac oedd e'n dweud o pan o'n i'n tyfu lan, o'n i'n teimlo cysineb i'r person a wnaeth ladd fy mrawd. Ac yna wedodd fe es i eglwys. Fe es i eglwys. A war y teg, nid eglwys, chymod, gyda'r holl sioiau yma, gyda'r holl bethau, gyda'r foldirols, fel yr oedd dad yn dweud, nid yr holl foldirols, nid eglwys oedd yn gwadu ac yn sôn am pethau rhyfeddol yn y pregethau dyle wedi clywed yn y misoedd diwetha ar y teledu, ond oedd e'n cyhoeddi gwirioneddau'r Efengel yn sôn am maddau. Ac yna oedd e'n dweud o'n i'n maddau i'r person a wnaeth ladd fy mrawd. Love the unlovable. Ac fe garwn ni orffen, dwi ddim yn mynd ymlaen gyda'r 8 arall, ond just i un peth arall, beth mae'n dweud, ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangneddedd. Ac i orffen gyda nodyn personol pan o'n i yn dost iawn gyda afiechyd sydd gyda fi, hynny yw afiechyd Crohn's, o'n i'n 29. Ac oedd 2 emyn yn rhoi cysur i fi. Ac yr un cyntaf oedd emyn gan Eben Fawrth. O fy Iesu bendigedig, unig gwmni fenaid gwan, am hob adfyd a thrallodion, dal fy ysbryd llesgu'r lan.
Hynny yw pan oedd eben fawr wedi dioddef colledion ofnadwy, oedd yn gallu edrych ar yr Iesu a chael y tyngneddedd iddo golli, iddo ylaru. Ac emyn falle chi ddim yn gyfarwydd ond sydd yn eithenwog yn y llyfrau Saesneg, llyfrau Efengelaidd Saesneg, emyn gan rhywun o'r enw Mr Spafford. Ac mae'n dechrau, when peace like a river attendeth my way. Ac oedd wedi colli personau yn ei deulu, ac oedd yn dweud, it is well with my soul. Ac I ddweud y gwir, oedd y dwy emyn hwnnw, heb law pethau eraill wrth gwrs, ond oedd y dwy emyn honno wedi rhoi tyngneddedd i fi yn ystod y brofedigaeth honno o golli iechyd. Wel, dyna fe. So diolch yn fawr, a dwi ddim yn mynd ymlaen i'r saith nesa, ond jyst I bwysleisio, Iesu yw'r wir wynwydden. Mae digon o bobl yn dyddiau ni yn dilyn wynwyddynau ffals. Ni yw'r cynghennau, a dyna'r peth pwysig os chi yn anghofio popeth heddi, cofiwch y pwysigrwydd o fod yn perthyn I Grist. Hynny yw bod ni'n cael perthynas gyda Crist. Fel oedd Carolyn yn dweud ar ei gwely angau, Jesus and me. Mwyn ei enw, Amen.